Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dirizan parti One Seychelles i apresye ki Prezidan Danny Faure in lans lapel pour en gouvernman linite nasyonal. Kanta parti United Seychelles, i remet lanfaz lo lapel Prezidan Faure pour travay ansanm pour fer fas avek sitiasyon ki pei i ladan. Lo son kote, LDS in dir ki se demen dan zot rankont komite egzekitif ki zot pou diskit lo diskour ki Prezidan Faure in fer. Lakour i ekout en petisyon Biro Attorney Zeneral pour demann permisyon pour ekout de petisyon ki SPDF in anmennen kont Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal an kour. Gouvernman i pran desizyon pour anvoy pour lannen prosenn labours bann etidyan ki'n kalifye pour labours aletranze sa lannen. E Komisyon Drwa Imen i prezant son premye rapor anyel avek Prezidan Faure. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Dirizan parti One Seychelles i apresye ki Prezidan Danny Faure in lans lapel pour en gouvernman linite nasyonal. Msye Alain St Ange i dir ki sa i en lapel ki li menm i ti'n fer boner sa lannen. I azoute ki i pa tro kler ki mannyer Msye Faure pou fer sa, me ki son parti i deza annan gouvernman linite nasyonal dan son manifesto. Anfen, mon kontan ki Prezidan in war pour dir tousel i pa pou arive redres sa pei kot i ete. I kler ki sa viris COVID-19 in anmenn Sesel dan en nouvo dimansyon. Sa i tre kler. E ozordi Seselwa pe santi lefe COVID-19. Me ler konmansman lannen, avan lockdown, ler mwan personnelman e One Seychelles ti fer en lapel pour nou annan dyalog. Personn napa monopoli lo lide. Personn napa e personn pa devret panse ki zot annan monopoli lo lide. Nou tou nou bezwen ralye ler i annan difikilte, sirtou en difikilte nasyonal. Dan manifesto One Seychelles ki a ganny lanse semenn prosenn, nou, nou annan ladan en gouvernman linite nasyonal. Me en gouvernman linite nasyonal avek One Seychelles. Ozordi, Prezidan li pe dir annan en gouvernman linite nasyonal ki mon pa tro sir kote Konstitisyon i provide pour anmenn tou bann parti, akoz nou pa kapab fer koalisyon parti Sesel. I en parti ki al dan eleksyon. Nou, pour nou, nou dir en gouvernman linite nasyonal avek en gouvernman teknokrat, bann spesyalis dan bann diferan field ki pou form Konsey Minis. Mwan, mon ti a kontan ekout Msye Faure donn nou en pe plis leksplikasyon ki i pe rode. Me ozordi, solisyon kler pour sa ki nou pe pas ladan, se ki en eleksyon. Nou bezwen en eleksyon, akoz sa ki pou anmenn sa remed pour sitiasyon ki Sesel pe fer fas avek, akoz la, se sel kou ki pep pou dir ki mannyer enn in fer, ki mannyer lot in fer, pep pou pas zot zizman, en pe en referendum lo travay Msye Faure, lo travay Lasanble Nasyonal, e sa se dan eleksyon ki pe vini. Lo son kote, parti United Seychelles in remet lanfaz lo lapel Prezidan Faure pour travay ansanm pour fer fas avek sitiasyon ki pei i ladan. Prezidan US, Vis Prezidan Vincent Meriton, ti pe koz apre ki Prezidan Faure ti'n rankontre Komite Egzekitif Nasyonal zot parti bomaten, kot zot ti pe diskit sitiasyon ekonomik anmennen par pandemi COVID-19. Lo kote parti, nou Konstitisyon i fer kler lo sa kestyon linite, ki okenn aktivite politik ki diviz nou popilasyon, i pa dan meyer lentere pour Sesel e Seselwa. E ki nou bezwen tou dimoun ansanm, tou bann lafors pozitiv, politik, ekonomik, sosyal e sosyete sivil, nou bezwen ansanm pour nou kapab rebatir Sesel. E osi dan Konstitisyon United Seychelles, ki nou pare travay avek okenn lafors pozitiv pour amelyor keksoz e anmenn Sesel pli devan. So parti li, i ouver pour kapab anmenn tou dimoun ansanm pour inifye nou pei, pour nou kapab atenn sa lobzektif ki devan nou. COVID-19 in montre nou nesesite ki nou vin ansanm pour nou kapab sov Sesel. E se zisteman sa ki nou'n diskite bomaten, an apiyan lapros ki Prezidan Faure in vin avek, e donn li en sipor inanim, san kondisyon, pour li kapab anmenn sa pli devan. Popilasyon petet pa apresye gravite difikilte ekonomik ki pei pe fer fas avek, akoz parey ou vwar, i annan en kantite parti, i annan en kantite selebrasyon obor lanmer, piknik, etsetera. Me dimoun pa apresye difikilte ki pei kapab pe fer fas avek. Se pour sa rezon bomaten nou'n diskite, nou'n analiz tou sa bann konsekans grav ekonomik ki pei kapab fer fas avek, si nou kapab antam bann mezir ki vreman adres sa size. E dirizan LDS, Roger Mancienne, in dir ki komite egzekitif parti pe zwenn demen e lo progranm zot pou diskit sa diskour ki Prezidan Faure in fer. Lakour in bomaten ekout en petisyon par biro Attorney Zeneral pour demann permisyon pour ekout de petisyon ki SPDF in anmennen kont Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal an kour. Sa i konsernan ka ki manm fanmir en solda ki ti disparet lo zil Assomption preski 2 an pase. Dapre SPDF, sa pa dan manda sa komisyon. E zot pe osi demande atraver en lot petisyon ki komisyon i rann bann dosye SPDF ki SPDF i bezwen e ki sa komisyon pa ankor rann depi lannen pase. Prezan kot Lakour nimero 5 bomaten ti bann manm komisyon e avoka ki pe reprezant zot, Karen Domingue, e avoka ki pe reprezant SPDF, Stephen Knights. Attorney Zeneral Frank Ali i dir ki sa ki avoka SPDF ki son biro pe reprezante in anmenn an kour bomaten, se permisyon pour li anmenn de petisyon devan Lakour. Enn sa petisyon i pour ki TRNUC pa fer lanket dan ka ki Nela Hoareau in anmennen devan sa komisyon konsernan disparisyon son garson Alberto Anta, en solda lo zil Assomption preski 2 an pase. Ki nou fer, se ki nou'n fer en petisyon pour dir sa i pa tonm dan manda. Nou apel sa en judicial review, OK? Kot nou'n fer en laplikasyon avek Lakour pour dir, gete, ou pe azir an ekse ou pouvwar. Nou tou nou annan en pouvwar. Vwar, mwan osi mon annan serten pouvwar konman Attorney Zeneral, me mon pa kapab azir an ekse mon pouvwar. E parey, Truth and Reconciliation and National Unity Commission, i annan pouvwar, i annan en manda anba lalwa. E sa ki SPDF pe dir dan son petisyon, se ki i pe egzers en pouvwar, i pe azir an ekse son pouvwar. E alor i pe demann Lakour pour dir li, pour dir, be non, ou pe azir an ekse. Chairman TRNUC, Gabriel McIntyre, in dir ki komisyon pa ti ankor fer en desizyon final si ti pou fer lanket dan sa ka, akoz i tonm an deor son manda ki pou ekout bann ka ki annan lyen avek koudeta 1977, ziska ki miltiparti ti reentrodwir Sesel an 1993. We made a decision that the case would be admissible before us, that it would fall within our mandate, but we did not make a final ruling on it because we knew that the case was pending investigation and that it was with the Attorney General. So we wrote to the Attorney General to ask for the status of the case with him so that we could then decide which way we would go on it. The Attorney General did reply to us, said that he'd asked for further investigative steps and that he would be making an application in the future for a presumption of death certificate, and that the family were well aware of the stage of the investigations. We then responded to that in December, asking whether we could look at the investigative file, saying that that would help us make a determination, and there's been no further communication since then. You know, it's just part of the process. It doesn't bother us. Obviously, it detracts us from working on our main mission and carrying out our duties, but it's a right of anyone to challenge what we're doing and to seek a ruling. So we accept that that's part of the process. Apard rod permisyon pour anmenn petisyon pour ki TRNUC pa fer lanket dan sa ka ki tonm an deor son manda, SPDF, atraver son avoka, in osi demann permisyon pour anmenn en petisyon pour demann TRNUC pour rann li serten dosye ki avek sa komisyon depi lannen pase. Dapre SPDF, komisyon ti demann zot serten bann files, bann zofisye ki zot in donn, pas avek komisyon, me zot bezwen serten bann files pour zot, pour rezon administratif, parski i annan bann zofisye ki ankor still dan lafors. E alor sa ki zot in demann Lakour pour retourn pour ordonn komisyon pour retourn serten bann files. E komisyon, parski komisyon, apre ki'n ganny notis ki annan sa ka, in deza konmans retourn serten bann file avek SPDF. E bomaten, Ziz Gustave Dodin ki ti pe ekout sa zafer, in donn avoka SPDF permisyon pour li anmenn sa de petisyon an kour. Bomaten, sa ki Lakour in dir wi, ou annan lentere, ou annan sufficient interest, SPDF i annan sufficient interest, e alor i kapab anmenn sa petisyon. Prezan sa petisyon pou ganny servi lo komisyon, e lakomisyon, si i annan okenn obzeksyon, i ava raise son bann objections, e Lakour i ava ekoute. Okenn etidyan Seselwa ki'n konplet zot ledikasyon pos-segonder lannen pase e ki'n kalifye pour en labours gouvernman aletranze sa lannen, pa pou al liniversite sa lannen e zot letid pe ganny anvoye pour lannen prosenn. Par kont, bann etidyan ki pe fer zot letid online oubyen ki pe al Liniversite Sesel oubyen Lenstiti Guy Morel, zot pou kapab konmans zot letid parey ti'n progranmen. Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, ansanm avek son bann partener, ti fer sa bann lanons apremidi. Sa i swiv rankont ki zot ti fer avek sa 53 etidyan ki'n kalifye pour labours aletranze Vandredi pase. Nou annan osi 53 etidyan ki'n ganny en labours avek gouvernman Sesel. Sa i baze lo kriter ki zot annan 18 pwen ouswa plis, ouswa zot parmi senk best etidyan dan bann sant profesyonnel, ouswa zot sa etidyan, parey nou konnen i annan etidyan ki ganny lakoup Prezidan ler graduation pour sak sant profesyonnel, e li i kalifye pour en labours gouvernman pour li al etidye overseas. Sa 53 etidyan, se sa bann etidyan ki mon'n nonmen la. Sa bann etidyan, se etidyan ki ti attend sa meeting ki ti fer le 12 Zen, kot ANHRD ti donn zot lenformasyon konsernan zot scholarship e zot letid aletranze. Pour sa bann etidyan ek zot paran ki ti la, zot in ganny tou lenformasyon neseser e zot in osi ganny let sorti kot ANHRD, en let ofisyel ki zot pou transmet avek zot liniversite pour sa bann ki'n ganny en offer scholarship, en offer studies dan sa bann liniversite. Anliny avek pandemi COVID-19 e osi serten kontrent bidzeter lo nivo gouvernman, desizyon ki'n ganny pran se koumsa. Okenn nouvo etidyan, swa pre-service, swa in-service, ki pe ganny en labours gouvernman pour li al etidye aletranze, pa pou ale an 2020. Zot letid in ganny defer pour 2021. Etidyan ki pou etidye Sesel, swa Liniversite Sesel, swa PGIM, Guy Morel Institute, zot, si zot in ganny en labours gouvernman, zot pou kapab take up studies dan sa de lenstitisyon. Sa i pour pre-service. In-service students ki already pe etidye dan lenstitisyon, sa de lenstitisyon, zot osi zot pou kapab kontinyen zot studies dan sa de lenstitisyon 2020. Sa bann ki pa ankor fini zot letid e zot aletranze, zot, zot in ganny priyorite gouvernman pour zot kontinyen e fini zot letid dan bann diferan liniversite aletranze. Pour sa bann etidyan ki ti pe esper en scholarship e ki nou'n dir la zot pa pou kapab proceed pour al fer zot letid dan bann liniversite aletranze, sa 53 etidyan, zot osi ladan i annan etidyan ki'n fini A-level studies. E dapre labitid, ordinerman, zot ganny atase avek bann lekol segonder. Sa bann etidyan zot la dan lekol segonder pour le moman, me ANHRD avek Departman Lanplwa, zot an diskisyon, an kolaborasyon pour sey plas sa bann etidyan dan bann lendistri baze lo zot swa ki zot in fer pour zot ale etidye deor, si zot in kapab ganny sa sans. Zot pou kontinyen ganny en allowance, akoz pour le moman zot ganny en allowance, e zot pou kontinyen ganny zot allowance ler zot ganny sa bann plasman dan bann lendistri. E Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen pe osi dekouraz bann etidyan ki pa ankor konplet zot letid pour retourn dan pei. Par kont, sa ki ensiste pour retournen pou bezwen fer li lo zot prop fre. De lot kote, sa minister i dir ki i pe esper le moman apropriye, depandan lo bann vol avyon, pour rapatriy sa 44 etidyan Seselwa ki'n konplet zot letid aletranze. Ziska Mars sa lannen, ti annan 484 etidyan Seselwa aletranze e avek larive COVID-19, plizyer in retournen lo zot menm e pe etidye online. Aktyelman, i reste ankor 343 etidyan ki dan 32 pei, enkli sa 44 ki'n konplet zot letid. Tou sa bann desizyon i an relasyon avek pandemi COVID-19. Nou focus, en, i pour bann ki'n fini, sa 44, en, akoz zot in fini, nou bezwen get them down. I vre pour dir nou annan en travay ki pe ganny go on ansanm ek nou bann partner pour vwar ki mannyer nou pou get them down, en. Enn fwa ki nou kapab fini, nou kapab anonse ofiramezir. Now, pour bann lezot etidyan ki nou konnen, wi, zot still annan course, me selman i pe fer plito online for ziska December. Ki nou pe dir ek nou bann etidyan, one thing, ANHRD ek lotorite konsernen, we are not against them coming down, si zot pe vini. Me selman zot bezwen mazin de trwa pwen, par egzanp, zot bezwen cater pour zot prop airfares. Ok? Zot pou bezwen cater lo tou sa bann lezot keksoz ki pou atase ek sa voyaz. An menm tan, zot bezwen rann kont pour dir letan zot pou Sesel, zot pou still kontinyen fer zot courses online. E zot bezwen mazinen pour dir online, i konpri diferan konponan. Nou annan internet, nou annan direct online. Savedir kot lekol, zot swiv li directly. E nou annan bann pti konstrent ek letan, sa time difference, ki parfwa i zwe en rol. Me nou, as the agency, nou pa pou obzekte pour bann etidyan retournen if it's a long break. Me selman, si i pour bann pti holiday, 2 mwan, la petet nou pou bezwen gete, en, akoz ou annan bann etidyan ki dir ou, la i pe al dan en break, 2 mwan. Be 2 mwan, wi, me selman letan pour retournen, bezwen vwar eski pou annan availability of flights as well. Bon, i bann keksoz ki bann etidyan, bann paran bezwen reflesir byen avan ler ki nou vini. Me pour bann ki'n fini konplete, this is taken care of by the agency. Komisyon Drwa Imen in prezant son premye rapor anyel avek Prezidan Danny Faure, State House, bomaten. Prezidan Faure i osi minis responsab pour sa komisyon. Sa rapor i kouver travay ki sa komisyon in fer depi ki i ti pran son manda an Mars lannen pase e osi plan travay pour sa prosen 4 an. Parmi bann pwen prensipal ki annan dan rapor Komisyon Drwa Imen i fason ki biro sa komisyon i striktire e fason ki i pou desarz son responsabilite. I osi enkli bann size finansyel, travay ki sa komisyon in fer depi ki ti pran son manda an Mars lannen pase e osi plan travay pour sa prosen 4 an letan ki son manda pou terminen. Komisyon Drwa Imen i konpri senk manm, Ziz Bernadin Renaud, Chairman, Michel Lacoudriere Arthur, Vice Chairman, lezot manm i Roger Toussaint, Barbara Carolus-André ek Michel Marguerite. Ziz Renaud in eksplike ki travay Komisyon Drwa Imen i anliny avek sapit 3 Konstitisyon e kouver tou laspe drwa imen. Nou komisyon i mandate pour antreprann nenport kwa dan sapit 3 nou Konstitisyon, kot i konsern tou bann drwa e responsabilite. Right? E nou, nou ankadre ladan, e si annan bann vyolasyon, sa nou pou pran. E dan resevwar konplent, Komisyon i kapab anmenn bann ka an kour ki swa an zeneral, swa an partikilye, par egzanp. E Komisyon i travay kolaborasyon avek zidisyer, ki en dimoun ki, par egzanp, i bezwen legal aid pour ganny son drwa, par egzanp. I annan bann ka kot Ombudsman i refer avek nou pour nou fer. Ziz Renaud in presize ki travay Komisyon Drwa Imen i enn ki sistematik, ki konpri ramas lenformasyon, verifikasyon, etabli bann fe, e se apre ki zot pran en desizyon pour raporte, pibliye oubyen anmenn sa bann ka an kour. I annan dimoun ki'n vin isi, i vin rod stati refizye oubyen lazil politik. Ki nou fer ler sa i arive dan pei? E nou, nou la pour nou konmanse, pour kree, pour fer sir ki annan en sistenm. Pa 30 dimoun debarke, dir ou nou al asylum, oubyen refizye, pour nou konmans sot sote, pour fer ek zot, met zot dan prizon, met zot dan kaso. Non, nou'n siny bann konvansyon, bann trete enternasyonal, ki mannyer ou handle refizye, lazil politik, travayer etranze dan pei, nou Seselwa ki antre dan pei, Seselwa ki sorti, dan kaso, par egzanp. Komisyon, nou krwar e nou'n vwar dapre lobzervasyon, par egzanp, ki bann kaso dan bann kordgard, i pa ale avek 2020, kot ou met imen ladan overnight. En lot pwen ki Komisyon in met lanfaz lo la, se ledikasyon pour fer piblik konn plis rol sa Komisyon e pour piblik osi konn plis zot drwa. Dan sa konteks, Komisyon pou zwenn avek Konsey Minis mwan prosen e avek lezot group dan lefitir. En zonm 48 an in mor apre ki ti ganny dimal dan en aksidan ki ti arive yer lo por ant en forklift ek en stacker, sa bann gro masin ki lev container. Sa lensidan ti ariv ver 5 er kar yer apremidi. Tony Dodin, ki reste Grand Anse Mahé, ti mor bomaten dan lopital, dan ICU kot lopital Sesel, kot i ti'n ganny transporte swivan sa aksidan, kot i ti'n perdi en kote son lebra. Ler i ti ariv lopital, i ti fer en loperasyon e apre ganny met dan ICU. Lapolis i dir dan en kominike ki dapre lenformasyon, dan pe fer aryer enn sa bann gro masin ki lev container ti fer kolizyon avek forklift ki Tony ti pe operate. Se en Endonezyen ki ti pe operate sa masin ki lev container. In pas ankour apremidi e in ganny large. Lapolis i dir ki i pe kontinyen son lanket dan sa lensidan. Manm piblik ek bann partener dan sekter finansyel pou byento ganny plis lenformasyon lo nouvo lalwa proteksyon finansyel konsomater ki pe ganny propoze. Sa pou atraver en seri rankont konsiltativ ki Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel, FSA, konman regilater sa lalwa pe organize. Sa bann rankont pou konmanse Praslin e La Digue sa wikenn e pou ale ziska le 4 Zilyet. Ti pandan en konferans lapres kot Labank Santral ki reprezantan Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel, FSA, le de lenstitisyon ki regilater nouvo lalwa proteksyon finansyel konsomater ki pe ganny propoze, ti prezant sa lalwa avek medya. En lalwa ki ekspekte anmenn plis latransparans dan bann dokimantasyon ki kliyan ki envestir dan servis e prodwi finansyel i resevwar, dan langaz ki pli senp e osi anliny avek modernizasyon bann sekter peyman. Bann biznes ki pou tonm anba sa lalwa i enkli bann labank, HFC, biro de sanz, parmi lezot ankor ki tonm anba Labank Santral, e lo kote FSA i annan bann lakonpannyen offshore, lakonpannyen lasirans ek kazino, parmi lezot. I annan plizyer lannen ki bann partener pe travay lo sa nouvo prozedlwa, e in aprezan pare pou ganny prezante avek piblik e lezot partener pour zot komanter e kontribisyon. Carolina Bell, Gouverner Labank Santral, e Sef Egzekitif FSA, Msye Steve Fanny, ti osi prezan pour eksplik bann rezondet sa nouvo lalwa. Parski partou dan lemonn, i annan pratik kot konsomater i annan en serten nivo proteksyon ler zot pe akse servis oubyen bann prodwi. E nou konnen pour dir servis finansyel deplizanpli i pe evolye. So, nou'n santi, baze lo bann konsern ki kliyan menm in aport kot nou, sa de lotorite, nou'n war li enportan ki Sesel osi i annan sa prozedlwa an plas ki anmenn proteksyon, me anmenmtan i demontre bann responsabilite osi ki konsomater i bezwen annan. E nou'n osi korpere avek Fair Trading Commission, akoz ozordi se li sa lotorite ki regard bann realite konsomater, me selman nou'n war pour dir in annan en lespas vid vizavi servis finansyel. Dan en prezantasyon, Birgitta Vital, en analis marse senior Labank Santral, ki spesyaliz dan servis finansyel, ti eksplik bann provizyon sa lalwa ki annan pour bi ed konsomater fer bann bon desizyon ler zot aste ou envestir dan bann prodwi e servis finansyel. Parey en kont labank ki la pour lavi diran, ansanm avek bann risk, benefis e kou ki al avek sa bann prodwi e servis. En lot keksoz ki sa lalwa pou entrodwir i aksyon ki nou kapab pran kont en lenstitisyon finansyel dan en ka ki i pa comply avek sa lalwa. OK? E sa bann aksyon i enkli, nou kapab donn zot en direktiv pour zot pran en aksyon ki pou provide sa konsomater ek en solisyon dan en spesifik peryod letan. Nou kapab sispann zot license. Nou kapab sispann zot servis e prodwi an gro, antye, ouswa en parti sa servis. Nou kapab sispann zot license in part or in full, depandan lo sitiasyon. Apre osi nou kapab donn zot en direktiv pour refund okenn konsomater ki'n ganny afekte par en vyolasyon sa lalwa. Bann zabitan Praslin e La Digue pou premye pou partisip dan sa rankont konsiltativ ki pou fer bomaten Praslin e apremidi La Digue, sa Sanmdi le 20 Zen. Sanmdi answit le 27 Zen pou trouv bann zabitan Mahé dan Sant Konferans Enternasyonal, e Sanmdi le 4 Zilyet apremidi, sa miting pou fer dan Sant Kominoter Anse Boileau. Dan nouvel spor, Federasyon Foutbol Sesel in perdi enn zot ansyen goalkeeper lekip nasyonal, sa i Gérard Tranquille, ki bokou dimoun i konn li konman Dede, ki ti osi zwe pour lekip Mont Fleuri dan bann lannen 1980. Sete dan bann lannen 80 dan lekip Spurs, baze Corgat Estate, Mont Fleuri, ki Gérard Tranquille, byen koni konman Dede, ti konmans zwe foutbol. E dan letan rezyonalizasyon, Dede ti zwe dan lekip Mont Fleuri konman zot keeper. I ti osi form parti lekip nasyonal an 1984 ziska 85, dan kad preparasyon dezyenm Zwe de Zil Moris. Me pli tar, Dede pa ti form parti sa seleksyon nasyonal ki ti pe reprezant Sesel dan dezyenm Zwe de Zil Moris. Bokou in dekrir Dede konman sa keeper kapab avek konnen. En boug ki reelman korek, akoz mon'n konn Dede depi konmansman zoning, at least nou'n konmans dan Mont Fleuri. I ti enn bann konmsi ki goalkeep ki'n konmans ek nou, ki i ti en boug ase byen normal konmsi. Ou kapab dir, ou kapab depan lo li, i en boug ki punctual dan bann training, konmsi dan laplenn, i pou sa dimoun ki pou donn ou sa lankourazman. Dede ti sa dimoun ki reelman korek konmsi. Sa dimoun determinen konmsi letan nou pe zwe en game ki pou fer met sa presyon pour nou ganny en match. Fantastik li. Pandan lannen 2000, i ti osi tre koni pour son chicken and chips kot Dede Mont Fleuri. E se la osi kot bilten i terminen pour ozordi. Bonswar e mersi pour swiv.